Hola, soy Ana y hoy estamos en una serie de ¿quién es el gato más bonito? Pongan en los comentarios quién es el más ¡No bonito. es cierto! Ya, ella es mi prima Alejandra. Oh, perdón. ¿Qué pasé? No he abierto las chapitas. Yo ya abrí un poco, pero eso no significa que debo burlarme. ¡Ay! Está muy alto. ¿Cómo puedo bajar? No lo sé, pero creo que es doloroso. Pues voy a intentar bajar, pero de una forma fácil y no lastimarme. Ok, mira, Ahí hay una cartón para yo bajarme. ¿Crees que pueda? No. Espera. Creo que aquí tengo que saltar, pero lo cual me voy a morir. Así que mi amiga va a ayudarme a bajar. Bueno, Claro. yo soy su amiga. ¿Bajar o subir? ¿Qué quieres? Subir. Y yo soy el más hermoso. No es cierto, soy Ya, yo. calmémonos. Ok, ¿jugamos fútbol? No puedo, no paseo muy bien. Soy muy mala pateando. Pues tienes que aprender a disparar. Mira. Es que yo no quiero, no me gusta. Mira, no puedo. ¡Ya! No me pegues. Ay, ni siquiera te toqué, así que no digas nada. ¿Y si escalamos? No sé, yo tal vez sí pueda. A ver, No, eso huele muy mal. Voy a ver. No, eso es muy malo, gatito. mejor me bajo. Bueno, les apreciaré y responderé sus preguntas. Aquí bajito. Esta serie se llama la serie de los gatos llorones. Porque nosotros somos los gatos llorones. Ay, Y yo lloro más. Miren, mi boquita. Miren, me quiero subir otra vez. Ya me subí. No, esto huele horrible. No, yo soy su amiguita, que es la que dijo que la ayudé a subir. Mira, gatita, te voy a ayudar porque soy tu amiga. Oye, yo también quiero subir. Bueno, no porque huele horrible. Sí. Mira, estoy estirándome. Pero estirarse es horrible. Bueno, creo que ya me tengo que ir. Bueno, hasta aquí queda el video, ¿o no, amiga? Sí. Nos vemos, esperen. Esperen, antes tenemos que responderles algunas preguntas. Si somos los gatos más lindos del mundo, dale like. Y Si somos muy feos, no le den like. denle dislike. Es que todavía somos bebés y somos muy lagañosos, por lo cual los bebés son así, los gatos bebés. Adiós.